Bhâkal bâdâ orèng sè apendapat kaum sodomi rè ta' pa-apa. Terjadi ongghu mangkèn, Pak. Bahkan ngaranè carètana Al-Qur'an kaum Nabi Lut nèka coma ta' bisa dipertanggungjawab kebenarnya, ta' patè otentik kebenarannya. Korang valid bhâsana rèng mangkèn. Al-Qur'an nèka diragukan, jân. Nèka orèng-orèng sè èkoca' GIL, Gerakan Islam Liberal. Dhâddhi orèng lakè' padâ lakè' ta' pa-apa. Lho, kaum Nabi Lut ancamanna bânnya'. Oh, carèta jiyâ kong-kalèro, jân. Nèka GIL nèka. Bânnè gerakan Islam liberal, tapè gerakan iblis liberal nèka. Karena ngerosakè Islam nèka nyaman. Nah. Dhâddhi bâdâ orèng sè berpendapat bânnè kalabân tang petunjuk. Ngala' bânnè petunjuk dâri engko'. Kanjeng Nabi sè adhâbu. Apakah samarèn nèka bâdâ kabhâghusân, ya Rasulullah? Setelah bâdâ orèng-orèng sè nga' nèka, yakni napa nyamana sè berpendapat bânnè dâri tang pendapat, sè ngala' petunjuk bânnè dâri tang petunjuk. Atanya polè sahabat Hudzaifah ghellâ', "Napa ghi' bâdâ kabhâghusân polè, ya Rasulullah, samarèn kajhubâ'ân panèka?" "Na'am." Iyâ. Bhâkal bâdâ. Sèra panèka, ya Rasulullah? Dzalika, bhâkal bâdâ, na'am, du'atan ila abwabi jahannama man ajabahum ilaiha qadzafu fiha. Bhâkal bâdâ polè kajhubâ'ân jârèya orèng sè adakwah, orèng sè ngajhâk dâ' ka labâng-labâng naraka Jahannam. Qultu, "Ya Rasulullah, hum min jildatina? Apakah mereka dari golongan kita, ya Rasulullah?" Atanya polè sahabat nèka. "Wa yatakallamuna bi alsinatina, apakah mereka berbicara sebagaimana kita berbicara? Bahasana." Na'am, bahasana padâ, kaollèna padâ. Bahasana padâ, kaollèna padâ. Maka sahabat nèka atanya, "Qultu, fama ta'muruni in adrakani dzalik?" Apa yang engkau akan perintahkan kepada kami jika kami mendapati atau menemui zaman yang seperti itu, ya Rasulullah? Maka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aberri' solusi, berri' cara, "Talzam jama'atan minal muslimin. Talzam jama'atal muslimin wa imamahum." Lazimi jamaah yang terbesar dari umat Islam dan pemimpin-pemimpin umat Islam sè kennèng ètoro', imamah. Noro' sebagian besar umat Islam, jhâ' noro' bagian sè kelompok-kelompok kecil nèka. Walaupun berpendapat ollè sodomi, ollè, jhâ'. Toro' jamaah dari umat Islam, kebanyakan umat Islam bân imamah orèng sè kennèng toro'. Qultu, "Fa in lam yakun lahum jama'ah wala imam." Kadhipon ponapa mon orèng nèka ta' mangghi jamaah, ta' mangghi imam, ta' nemmo kebanyakan umat Islam è sa'at panèka, ya Rasulullah? Tadâ' orèng sè ètoro' è sa'at nèka. Nototè dâ' orèng karè bâ'-jubâ'ân malolo, terros dâ' remma napa sè èparbuwâdhân neng zaman panèka? "Fa'tazil tilkal firaqa kullaha." Bâ'na mon nemmonè kantha jârèya, wis, tinggalkan. Golongan-golongan firaq, firaqa kullaha, sakabbhiyânna orèng golongan A, golongan B, jamaah A, jamaah B, aliran A, aliran B, jhâ' toro', mon pajhât adâ' sè ètoro'a. "Walau an ta'dha bi asli syajaratin hatta yudrikakal maut wa anta ala dzalik." Jhâ' sampè' kakè wara kalowar dâri bungkona, seakan-akan kakè walaupun matè kambi ngèkè' kaju, lebbi bhâghus tènèmbhâng kakè noro' golongan orèng-orèng sè ta' ngajhâk tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka pon èghâmbhârraghi, Pak, bi' sahabat Hudzaifah. Bisa èbâjângaghi, cerdassa sahabat Hudzaifah. Bânnè coma atanya sè bhâkal terjadi, tapè atanya apa sè harus èkerjakan è sa'at panèka. Satèya kajhubâ'ân apa sè tadâ'? Dâri nabi-nabi sampè' nabi terakhir Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabbhi nèka mangkèn èlakonè kabbhi. Sodomi lakè' padâ lakè'en, satèya bâdâ. Ayo, apa sè tadâ' satèya? Bâdâ kabbhi, Pak. Bâdâ kabbhi mangkèn. Binè' padâ binè'en, bâdâ. Lakè' padâ lakè'en, bâdâ. Bâdâ kabbhi. Ngèco' tèmbhângan, bâdâ. Kajhubâ'ân-kajhubâ'ân bilân nèka sè èlakonè bi' ommat-ommat lambâ' sehingga èsèksa bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkèn pon terbukti bâdâ ongghu emponan, terjadi kabbhi emponan. Sakèng ghi' dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Wallahi, mon bânnè ommaddhâ Kanjeng Nabi, ancor kabbhi sè bâdâ nèka, Pak. Karena pon Kanjeng Nabi adhâbu, "Ummati ummatun marhumah," tang ommat-ommat sè èkabellas dening Allah Subhanahu.